Nah, karena inya kada tahu cara mengamalkan satu ilmu di dalam dakwah, maka inya salah. Contoh nang kaya ini, telepon. Nah, aku mangisahakan aja, ya Allah, mangisahakan aja. Aku katuju banar bagi anu kisah-kisah nang wahini nih, rami, hagan bahan badakwah nih. Telepon jar kada makanan Islami, artinya bid'ah. Nih, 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 nih. Mana dua kada bagus lawan bakso baranak, bakso baranak kada bagus laki. Abahnya kadada, mana mambunuh lagi batianan, mana mamakan anaknya pulang, abahnya kadada, mana dua kada bagusnya bakso baranak, telepon. Nang rami kisah telepon nih, umpat jua, umpat ya, supaya kisah umpat kaya urang jua banar ya. Hah? Ini kada baabah, ini tahu lah anaknya di mana. Maka kada bulih mambunuh suatu binatang nang lagi batianan. Nah, ini. Aduh, Rasulullah bahari malajari itu nang singkat-singkat haja, nang ringan-ringan haja, lalu sisanya kita kias. Kita kias. Masa telepon tuh. Nyata ai kadada di zaman Rasulullah. Tapi mun handak dirait telepon tu gantung lah kada kah? Aku galapung kalo. Nah, ingin galapung ini galapung kanji, ha? Nah, Rasulullah katuju makan nang galapung, diulah gandum. Sama pada galapung kalo nih. Nah, sunnah, nah, udah wani bararas jua. Nyambat kada sunnah, kada sunnah. Caka kada sunnah tuh, tutup Martapura. Maka Martapura ahlu sunnah wal jamaah. Ya ada, ada. Nah, telepon tuh bakso baranak nah, nang di sini. Jangan telepon, telepon kada suah bezina. Bakso baranak ini nah mana lakinya? Telepon ya. Kasihan telepon sudah tuha. Oh, bener. Ingatakan itu nah. Ingatakan. Nah, ini nah. Lalu, nah, itu manfaat dari satu ilmu masuk ke dalam dada kita, membuka seluas-luasnya pengertian apa yang kita pelajari tadi, nang sesuai tuntunan Quran dan hadis itu salah satu manfaatnya. Amun kaya telepon tadi berarti mah itu kada bermanfaat itu. Lawan jua memberat-beratkan urang kalo harus nang kaya ini, harus nang kaya ini, harus nang kaya ini, bila kada kafir, bila kada jindik, bila kada. Nah, iya nitu nang dihantam dahulu tadi gara-garanya terlalu memberat-beratkan urang nang ingin dekat kepada Allah Taala. Akhirnya inya merasa berat dan inya kada jadi beparak lawan.